Un Lad fy Nhadau gan Falmai Williams. Stephen Steddfod, dawnsio gwirin, chwarae rygbi, bwyta cennin, Darllen Dylan. canganeiddi. Dyna syniad rai am Gymru. Gwlad o enwau braidd yn drwm. Trydomen, beddau a chonswm. Gwlad y defaid nôl y Saeson, a gwlad llawn dop o gorau meibion. Ond I mi, hen lad fy nhadau, heb amheuaeth ydy'r orau, ac mi o'n llawer fy nghalon, fod Cymru fach yn fwy na ddigon. Ni ddim wastad cael treigladau, na'r hwnt, na'r hont, na'r englanau. Ond fi'n lyfo gyd o fe. Mae fe'n cŵl, mae fi'n cael e. A hethau'n fawrth y cyntaf, gadewch I ni glywed peth o hanes Dewi Sant. Dewi Sant yw nawr Sant Cymru, ac mae Gwyl Dewi yn cael ei dathlu yn flynyddol o'r fawrth y cyntaf. Dyn ni ddim yn gwybod llawer amdano, ond mae'n eitha sicr iddo byw yn Cymru a'i fod yn chwarter Cymro o leol. Roedd yn byw yn ystod y 16eg ganrif. Yn ôl un traddodiad, cafodd ei eni yn hen fynyw, Gerard o'r Eiddo. Ond mae traddodiad arall yn cyfeirio at Gapel Non, gerllaw eglwys gadeiriol Rhy Ddewi heddiw. Cafodd llawer o draddodiadau eu cysylltu gyda Dewi Sant. Enghraifft, mae'n posib iddo gwrdd â Sant Padrig ar Ynys Dewi, ar y ffordir Sir Benfro. Traddodiad arall yw eu tir codi pan oedd yn pregethu I dyrfa enfawr yn Llanddewi Brefi, gan nad oedd y dorf yn gallu ei weld na'i glywed, ac I golomen eistedd ar ei ysgwydd. Yn ei bregaeth olaf, dwedodd, Arglwyddi, frodyr a chwiorydd, byddwch lawen a chedwch eich ffydd a'ch cred, a gwnewch y pethau bychan, a glywsoch ac a welsoch gen iddi. Mae'r dywediad yma am wneud y pethau bychan yn un enwog iawn erbyn hyn. Mae un traddodiad yn dweud iddo ddew wnes I fod yn Kent. Yn ôl rhy gyfarch, bu farw Dewi Sant ar y cyntaf o Fawrth, yn flwyddyn 589, a dyma pam rydyn yn dathlu Gwyl Dewi ar y cyntaf o Fawrth. Dewi Sant, diolchwn dad am Dewi, y Crision cywir iawn. Diolchwn am ei gariad, ei wyn, ei ddysg a'i ddawn. Diolchwn dad am Dewi, o'r athro megdrus trw, a'n dysgodd I weddio, a'n dysgodd ni I fyw. Diolchwn yn arbennig y mawrth, y wyrth a gaid, a chofiwn am y ddeiar a godod dan ei draed. Magic, gan Ann Davies. Fe gafodd rai i'r iaith Cymraeg yn rhad gan ei rieni, a hoethau gan ei mam a'i tad, a'i nain a'i taid cyn hynny. Nid anreg yw fel siocled drud, a aeth yn bryn o'i rannu, neu fel pensiliau llyw'n byrhau yn bytiau cyn diflannu. Mil gwaith mwy gwirthiol ydy'r iaith, mae'n ddrws I gamu drwyddo, ac wrth ei siarad, tif ein rodd yn drysor i'w drosglwyddo. Hedydd yr hael, a Duw yn y dyddiau hynny a griodd rhywbeth, am genach nag ymlusgiad y ddear. Gwyrth fwy nag electron, fwy cymleth na'r natur ddynol. Rhyfeddod mwy lliwgan ar endus, mwy anatod nag atom. Fe griodd Duw fap, ac arno roedd smotyn, ond roedd o'n smotyn a siap iddo. Siap fel hen ddynes yn pwyntio at lesni'r môr, at bysgod ac at Iwerddon. Ond Duw a gymerth y smotyn yn anwyl I wres bythol ei galon, ac fe lanwodd y smotyn a thrigaredd ac etifeddiaeth, a hanes a'i lapio yn dyner mewn deigryn, fel bod och ym mhob cawon. Ac yna, gan redeg ei fysed trwy fardd yn gariadus, fe alwodd y smotyn yn Gymru. Hwdiwch meddai Duw, dyma'ch etifeddiaeth. Eleni, cofion yn benodol am gyfraniad Sir Ifan ap Owen Edwards, gan ei bod yn dathlu 100 mlynedd ers sefydlu Urdd Gobaith Cymru. Roedd gan Sir Ifan ap Owen Edwards freuddwyd fawr ar gyfer ieuenctid Cymru. Roedd eisiau creu mudiad lle bydd pobl ifanc yn cael y cyfle I cymdeithasu trwy gyfrwng y Gymraeg. Cyn diwedd 1922, roedd dros 700 o aelodau. Erbyn heddiw, mae gan yr Urdd dros 56,000 o aelodau. Creuwyd y cymeriad hoffus Mr Urdd yn 1976.
Mae Gwasanaeth yr Urdd yn Llangrannog, Glanllyn a Caerdydd. Dyma'r mudiad ieuenctid mwyaf yn Ewrop. Yn sicr, mae Sir Ifan ap Owen Edwards yn arwyr i Gymru a chofion am ei gyfraniad ef yn arbennig rhaglenni. Gweddïwn. Dewch i ddiolch na'r i fyw am gael glad mae'r hardd i fyw. Môr o'n nef yn rhoi Cymru yn gartref i ni. Diolch nawn o Ddewi ti. Diolch yn ymbenodol eleni am fudiad yr Urdd sy'n hybu'r Gymraeg am lith ieuenctid Cymru. A hithau'n 2022, arwain ni eto eleni i wneud y pethau bach dros Bryn Tawe, yr iaith a Chymru. Gad yn ei ddilyn y siampl Dewi Sant yn ddyddiol. Amen. Gobaith y Gymraeg gan Hini Griffith ac Elin Meek. Wrth ddeall ac wrth ddysgu, Cymraeg yw iaith ein sbri. Hi ydyw heniaeth Cymru, ond newydd yw i ni. Mae'r iaith yn diasbeddau, iaith gwyliau a iaith gwaith. Iaith gwneud y pethau bychain, iaith dechrau ar y daith. Ni yw gobaith y Gymraeg, dewch i ganu can y ddraig. Yma ym Bryn Tawe, enillwyr yw ennill iaith. Ti a fi yw gobaith y Gymraeg.